Остуоруйалар, сибэккилэр мөккүөрдэрэ. Аан ийэ дойдубут айгыр-силик айылҕата самаан сайын кэлиитэ ситэн-хотон, сириэдийэн, наҕылыйан наскыйбыт. Уйаара-кэйээрэ биллибэт ып-ыраас көҕөрөр халлаантан хомус тыаһыныы дьырылыыр дьурулуур күөрэгэй тойуга сиэдэрэй сибэккилээх хонууну толорбут. Дьэ маннык үтүө күннэр үгэннээн турдахтарына, сибэккилэр мөккүспүттэр. Алтан Симэх эппит: «Мин арылыйа саһаран ыраахтан харахха барҕаллабын, миэхэ тэҥнэһэр ким баарый?» Онуоха Чуораанчык чугдаара түспүт: «Мин курдук чугдаарар, ыраас куоластаах ырыаһыт сибэкки бу эргин суох. Оттон мин кийиит кыыс кэриэтэ ырааспын, нарыммын» диэбитэ таҥара кийиитэ сибэкки. Онуоха боҕурускуой от: «Мин төһө да бытархай буолларбын, дыргыйар сыппын дьон олус сөбүлүүр, хайгыыр, мин кыраһыабайым таһынан өссө эмтиир дьоҕурдаахпын» диир. Итини истэн Сардаана сибэкки этэр: «Чэ, мөккүһэн бүтүҥ, ким ордук кыраһыабайый диир буоллаххытына, миигин көрүҥ, эһигиттэн барыгытыттан көрүөхтэн кэрэ көстүүлээхпин, уһун дьороҕор сотоолоохпун, миигин үрдүбүттэн үктээн ааспыт суох». Ити курдук сибэккилэр мөккүөрдэрин тохтоппотохтор, арай килбик ньургуһун тугу да саҥарбатах. Сибэккилэр мөккүөрдэрин ыраас күннээх халлаан истибит уонна кыыһыран үөрэтэ түһээри хара былыттарын таһаарталаабыт. Онуоха этиҥ эппит, чаҕылхан чаҕылыйбыт, ардах курулаччы кутан барбыт, сибэккилэр куттанан ах баран хаалбыттар. Онтон аламай маҥан күннээх халлаан сибэккилэр ытаспыттар, аһынан былыттарын төттөрү үүртэлээбит, сылааһынан сандаарыччы көрбүт, сибэккилэр барахсаттар тырымнаһа тыллыбыттар. Саҥа кыра сибэккилэр үөскээн-төрөөн, хамсыы-хамсыы үүнэн бытыгыраан тахсыбыттар. Аламай маҥан күн саҥата суох турар сэмэй ньургуһуну хайҕаабыт. Сибэккилэртэн саамай сэмэйдэрэ, нарыннара уонна хорсуннара эн эбиккин. Онон сааскы тоҥ буору тобулан тахсар Аан бастакынан сайын иһэрин кэрэһилээччи сибэкки эн буолуоҥ. Эһиги, сибэккилэр, бука бары кыраһыабайдаргыт, хас биирдиигит бэйэ-бэйэҕитигэр майгыннаспат туспа кэрэлээххит. Өйдөөҥ, хаһан даҕаны бэркитин былдьаспат, мөккүспэт буолуҥ, эйэлээхтик олоруҥ, оччоҕо сайын ахсын тыллан бар дьону үөрдэ туруоххут. Онтон ылата сибэккилэр бэрт эйэлээхтик олороллор. Оттон сиртэн саҥа сэрбэйэн тахсыбыт оҕо сибэккилэр мөккүстэхтэринэ, күннээх ыраас халлаан ол сибэккилэри үөрэтээри ардаҕын түһэрэр буолбут.